Na TikTok profilu Pumpaj studenti vidim sliku jednog gospodina i piše, citiram, kada je Ministarstvo prosvete najavilo da će oduzeti dozvolu za rad privatnom univerzitetu, oglasio se Mića Megatrend, objavit ću imena svih koji su kod mene kupili diplome. Ministarstvo promenilo rješenje, odustalo od oduzimanja dozvole. Prije godinu dana, kada sam pratio neke druge teme, na portalima sam vidio vijest kako je ovom gospodinu Mići djevojka uzela novac i neke zlatne poluge i nestala. A onda je on prijavio i posle nekoliko dana pojavila se informacija na portalima kako mu se ona vratila i sada nema ništa da pišu o tome. Ne znam da li mu je vratila to što je uzela, ali to nije ni važno. Važno je ovo, je li istina da je nekad Ministarstvo prosvete najavilo da će oduzeti dozvolu za rad ovom fakultetu, a on onda objavio da će objaviti imena svih koji su kupili diplome i ministarstvo odustalo od svoje prvobitne odluke. Je li istina to? Ako jeste, mislim da su mi neke stvari mnogo jasnije. A vama? I ono glavno, drago mi je što se ta ljubavna priča, mislim kad mu se djevojka vratila, ipak srećno završila. A kako će se završiti ovo sa ministarstvom i kupljenim diplomama i to ostaje da vidimo. Da li će biti happy end.